Hamjakma tei khakchangma yapharo, sinimung kisa rijadi. Wngkha bumung khai Swapan Debbarma, mane ang oro amchaini bo secretary, hingke tei mela committee. Amchaini bolte oro ni da? Aidangkula amchaini secretary tei hingke oro mela committee ni bo president ang. Government rok ni bisingtwi kunu sahajyo rok da mankha? Chwng emne to government ni hoite to chwng kunu phano tabuk porjonto oro sahajyo manya kho. Hingke chwng oro bektigoto hisabe mane guru ni je jara sagri sagri juk tongnai rok, hingke bongni bisingtwi no chwng jotono help khailai oro. Mane tabuk jora tini jora twi choli tongo ta. Hingke tasara chwng age rokni tolanai taklai onek teisa wngbo khaikha. Karon khe chwng age current kwrwi. Current chwng taklai mane chwng Gurudev ni ashirbad bai chwng oro current bo twi mankha, chwng bektigoto hisabe naharo current khe abo kunu sorkar bai bo chwngno sahajyo khaiya. Hingke taklai mane system khe to tiksa juda wngkha ta, current rok phaiwi mane chini kam khainai bo teksa subida wngkha. Ni public chwng demand khaiwi mane chwng borok bai contractor bai demand khaiwi mane chwng bektigoto bono kisi kisi wngkoni hoite amchaini hoite chwng bono help khaikha ta rang. Hajira. Yang mela bisingo le current da tong? Mela ekdom paithak jora twi no thangkha, Bhairab mondir jora twi. Oh, agi khai? Agi current kwrwi, taklai bosorno current wngo. Sudu public no abo hai. Public no chwng atwi khaikha. Boni yagulo oro je MLA rok tong bai kha bwla tamo? MLA rok to tongo chini Asrambari kwlai, bo to taklai si kwtal manjakmani ba. He, mane Bidhan Sabha kendro ni. Bidhan Sabha khai Animesh kwlaimani. Asram, mane local o khai chwng mo chini oro Sikaribari amchai hini kaisa Gurudev ni kaisa khajak tongo chini oro. Mokra phani hamari bai. Hingke chini bisingtwi no khaikha, hingke emne to jotto amchai no chini 17ta branch tongmani, bongni bisingtwi bo chwng jotto no sahajyo mankha. Kebo ba bolong hok ri phaikha, kebo ba lama khai ri phaikha, kebo ba aro mela ni pandal tang phaikha, abo hai khe jotto ni sahajyo bai no chwng oro taklai mane mela o mane sahajyo mankha ta. Secretary, mela committee ni. Proti bisi brum da norok o jaga ni wngwi secretary president wng naki ba proti bosor bosor change? Bosor bosor chini mo change tongo, taklai ang tongmani khali jesa phano wngmano abo hai khe. Committee kaisa schedule. Mela ni khe chwng bosor bosor change khai se hwnkhe chini amchai ni hwnkhe 3 bosor tongwi. Tai kunu problem jwngjal rok kwrwi na le tam rok tong bwtwi? Problem ma jwngjal mane no chini omo to thana ni moto gorma twi basui thana nango, onek osubida. Mane mela o je jara phainai borok rok ta. Lama rok. Lama rok jodi sorkari babe chwng kunu sahajyo mankha khe ba belai hambai jano borok no. Tei aro bising twi rok nungjaknai rok le? Nungjaknai twi rok hwnkhe to aro je mondir o, je aro twi brukma mondir wngma hinwi je twi kwlai tongmani, o twi ni hoite no chwng twi mano. Aro kuno kol ni. Tei tabuk bisingo kisa nini khukti khwnakha borok gwnang. Belai kheno nangkukmani kok no wngkha nini abo. Tamni hwnmale taklai to bisi aimani yagulo, 5 year ni yagulo oro o kwtal achuk kha. Achuk kha. EM kwtal wngkha, sorry, MDC kwtal wngkha. MDC kwtal wngma yagulo aboni se swkang bo to MDC tongo. Aboni swkang MDC tongmani khe chini oro Ananto Debbarma sir tongmani. Kaisa bo sahajyo ba help na bo tabuk porjonto twi ri rikha, current ri rikha, kono kaisa process khlai kwlangkha, abo hai kaisa mangpili rok. Abo bo prothom to chini oro ekbar prothom mela khai phuru chini oro Komol Koloi sir bo phaikha, Ananto sir bo phaikha. Hingkhe Ananto sir khe to kai maliya, bura boyos, boyoskor borok jabla. Kintu kok le ri kwlangkha borok aphuru. Kok rima jora twi phano tabuk porjonto eko onek bosor wng tongkha. Kwtal se change wng thangkha. Kwtal se change wng thangkha, tabuk porjonto borok kunu samung le mungsa riya. Phiya ta kwtal no tamo asa? Kwtal no to chwng asa sa, karon hingkhe chini oro local ni jokhon phaio ba, kwtal jako ba bo ba koyek mas se hinma hai. Hingkhe bono, bo to nainai chini asa tongo ta. Belai khe hambai. Belai hambai. Kongla Bagan amchaini hoite lukuni bangwi no, lukuni bangwi, nijini bangwi khe chwng ulo si, tai jotoni swkang khe chwng luku bwsani bangwi si chwng swkang suri laio. Takhukni mung? Ani mung khai Saptarshi Debbarma. Oro ni wngkha saka de. Chwngda? Komla Bagan amchaini. Oh. Behalabari Tasil Sitara. Bo jagani phaimani bai saka de. Uttor Maharani. Mung tamo wngkha? Tanushree. Oh. Tei nwng saichung no phaio na nwng family bai? Oh, tamni bagwi mela naina phaio na, surina phaio na, tam kaisa? Amano dorson khaina phailaijak. Oh, kunu mansa rok de tong? Ang tini khaitalang hinwi chongo. Ang taklani first phaio. Oh, bono ano ringkhana hinwi ang. Oh, taklai bisi kaisa. Aswk dini phaijak ya? Oh. Yakung rok hamya ni bagwi phaimaya ta ang. Oh, oh. Hamya ba. Taklai khe bono ano phan rina hinwi phaikha ta mwnai. Oh, oh. Belai khe hambai bai no. Belai belai khe hambai nono. Har Har Shambhu, Shambhu, Shambhu Mahadeva, Shambhu, Shambhu, Shambhu Mahadeva, Har Har Shambhu, Shambhu, Shambhu Mahadeva, Shambhu, Shambhu, Shambhu. JR News ni habanokni bisingtwi. O Twibruk tero to chwng bisi brum brum no je Ishwarni kripa bai, Guruni kripa bai chwng sopai laijago je mansak. Aroni bisingo tini sir bai malaiwi chwng belai kheno tangmani sao tongthokjak wngkha. Obo hai salo chwng waisa phano MDC ba obo hai jorano kitingwi chwng malaiya, tini malaikha. Haini bagwi kok khe swngna naimani sir no. Bahai taklai bisini bisingo o jaga phaiwi bobo hai ma tongkha sir, nini bisingtwi kisa sai khna rikha. Belai hambai, JR News. First of all, ang mo sana muchungo. Ang tini khoroksa MDC wngwi ang tini phaiya. Ang every year no phaio. Phaimani khe mono reason, mo ang khe ani own constituency, ani own VC, plus tabuk je mo je ter no je run khai tongnai, chini mung bupha, ang bini khoroksa sagri, ang aboni bisingtwi no tini phaio. Hingkhe tini phaiwi age rogo to ang, puila to ang age as a sagri, mane kaisa chini guruni sisyo wngwi ang phaio. Hingkhe this is the first time, MDC wngmani yagulo, tini je omo bisi je mwtai o ter. Every year no chwng chini Guwahati, chini Kamakhya, abo omo bisi phuru no ah jaga bo mela mo. Same no mo je chini je thai, je Twibru, mo Twibru bo every year no omo bisi no mo ter wngo. Hingkhe first o to chwng je somoi mono start khai phuru, moni history kaha ang nono sana muchungo. Moni history khe mono je, mo chwng mo jaga mo spot no ba mo place no chwng puila swkang. Chwng kunu saimanya mo hai jaga o kaisa mo hai wngwi mano, temple rok wngwi mano abo rok ta. Hingkhe chini mupropha bono imango sajaka mo hai mo hai hataio, mo hai kuchugo, musuk feet kuchugo, mane ah jaga kaisa, tamhinani pukur hai khe automatically no abo every omo bisingo hingkhe twi kwbang kwbang khe phaio. Hingkhe mane oino time o khe amo hai khe phaiya. Hingkhe amo hai khe sajaka hingkhe rutuk laikha, rutuk laima, rutuk laima habung hatai mo to tabuk to nukha na norok ekdom clean se. Je somoio rutuk phuru mo jaga rogo bolongni manwi rok, nini wak bolong, musui, mathai, amo hai manwi rok bo tongwi tongo, amswk khe bolong kutukmo. Hingkhe rutuk laimang, rutuk laimang 7 days ba 14 days nangkha chwng o je sajakmani, imango sajakmani, chwng abono karinani bagwi. Hingkhe last o finally mankha, manmani pore hingkhe no chwng turuk turuk mo je jaga no clean khainani chengkha. Hingkhe o time rogo kuno mo hai khe chwng tini je aram khe je step by step je siri kai phaimani, o siri rok kuno phano kwrwi. Abo hapung ekdom theng theng bukung se nangwi tongo amo hai obostha. Hingkhe nai chwng abono turuk turuk je chini joto sagri, society ni bisingo, society ni bwsarok ni bisingo chwng khlai laikha. Aroni bisingo kuno government ni bisingtwi kuno chubachu rok? Ani knowledge o to takswk twi government ni torof theke amo hai kuno facilities rok manya kho. Je khlaimani chwng chini guruni bisingtwi, chini mupropha ni bisingtwi chwng je chini sagri rok chwngno nijini own pocket bai, nijini own, tamhinani labour bai chwng khlai lai tongo. Hingkhe aboni bisingo chwng twrwk twrwk mono teibo bahai khe naithok khainani, teibo mane borok phaina bagwi bahai khe comfortable khainani, je ekdom straight forward je lama tongmani, suja tongmani, chwng abono bahai khe zigzag khaiwi chwng twrwk twrwk abono khlai rinani, abo hai khe chwng step by step chwng twrwk twrwk samung khlai tongo. Tei kaisa kwcharo ma swngphuru thanai salmari rogo o jaga o current ni mangpili rok no chwng nukya, eba chwng pherang ni mangpili rok no nukya. Taklai bisi o chwng obo hai khe kwbangma thai rogo chwng pherang ni je pillar rok nukha, already chalu wngwi tongkha. Abo bahai khe sombhob wngkha, aswk 1000 feet kuchuk o thai rogo bahai khe abo sombhob wngkha, possible bahai khe wngkha? Possible naidi mo norok saimano tabuk to electricity to chini private wngwi thangkha. Hingkhe tini je mo oro je electricity ba pherang je phai sok paimani, abo hingkhe chwng government ni hoite chwng collection khlaiwi teisa nijini wng khailaiwi. Hingkhe je supply rinai rok, je pillar je supply rinai rok, borok je chini norok nukha na phainai main road, chini je main first gate, chini mo je temple ni first gate, ah jora o borok je bongni je current ni je pillar, borok abono ah jaga berai kwlang thangkha. Ah jaga ni hoite main road bai chini mo prai 2.5 kilometer rok wngnai. Hingkhe abo to hapung hatai kuchuk holong twi abo hai khe tamo khailai khe chwng jotono chini borok no chwng khoroksa pillar no soi jona sat jona amo hai khe barlaiwi hapung hatai kalaiwi bising ya mo, before 10 days rok swkang rok na je current tini ni je chwng oro current chungjak nungmani ba fan cholijak nungmani. Hwnkhe khub chwng labor ma khaikha oro, chwng hard work ma khaikha, hard work khaima bisingtwi chwng tini tubui mankha. Hwnkhe bwskangni salo ang bo naharmung tongo, ani nijini own pocket ni rang bai, tabuk je somoi current rok phaikha hwnkhe ba chwng o current rokno ba solar light rokno chwng kwbangma tabuk hor wngkhai to chwng oro andra gundra wngwi thango. Hwnkhe ero je tongnai rok borok bo kirijago. Tei aroni bising twi rok le bo twi rok tongnani twi. Twi nungnani hwnkhe to borok to twi nungnani kuno wngkor kwrwi khe, tolani twi tisawi borok abono filter khaiwi abono. Abono kunu kaisa sombhob da, possible da wng je. Possible tabuk to electricity phaikha, electricity phaikha hwnkhe tola o chwng abo haino submersible kaiwi phano ah jagani hoite twi tisawi yang saka tubunani amo hai process rok ang nijibo uansukjak tongo, abo ang khlainani. Tei kaisa kok tei kaisa kwcharo ma swngphiro thanai salmari rogo, 5 year ni swkang rok kebo o jaga rogo government ni bisingtwi visit rok khana kha. Government ni bisingo to visit amo hai ekdom specially visit to khlaijak ya no. Basa haino phaio nai beri thang bai amo hai rok. Mono bahai khe teibo wngkha upgrade khainani aborok to kuno wngkha jak ya. Sir, hwnkhe norok borok ni bisingtwi norok khoroksa MDC wngwi kaisa government bai yak manjulaijak. Aroni bisingo bo norokni je government ni bisingtwi, authority ni bisingtwi kebo aswk salmari wngwi tongmani yagulo kebo o jaga o phai rogo kunu kaisa lamani kebo yakli rokni kebo twi ni kebo kwbangma develop ni resource rokno sara sapaikha ba bobo hai bwskango step twlangnani rok boda uansuk sir bobo hai rok. Mane agini kok to no single one to kebo rok phaiya ko. Ang to thaga, ang je mansak, 5 years ani tenure tongo. O 5 years ni bisingo ang state government ni ang kok semiya, tei phano state government ni ang tourism department bai ang kurungnai plus letter bo rinai ang. Gabon pore chini TTAADC ni hoite tamo facilities rwi man. Hwnkhe specially mo temple plus chwng oro kaisa tourism ni kaisa view point ba swnamwi mano, amo hai rok location kaham no tongo. Hwnkhe abono uansukjak tongo khlainai. Hwnkhe tabuk nijini own pocket ba ang tamo tamo khlaiman, je khlai mansak, ang aborok khlainai hinwi uansukjak tongo. Norok nukha na chwng temple tong phano, chini oro amo hai temple ni infrastructure kwrwi. Chwng ri dumui khlai laima tongo, amo hai rok obostha wngwi tongo. Hwnkhe bathakjaknai jaga rok chwng every tier o simi se chwng tin rok halagwi borok lenanani watwi phaikhai amorok khlaima tongo. Twrwk twrwk aborokno chwng khlainani bagwi try khai tongo. Kha khaio, 5 years o amo hai kotor kotor khlai maya phano, at least kaisa chikon mikon chwng chini je tamo hinwi namo chini mwtaino tongnani aborok le chwng khlai mano hinwi ang bo niji uansukjagwi tongo ta. Borokni bisingtwi bobo hai kok rok kwcharmung tongnai lukurokno. Lukuni bisingo ang bono kok mungna muchungo chini religion to chwng je jan jan hamjakmani joto jeswk khlai mano. Haiphano as a Hindu yangbai phano jesa religion borok phano phai nai phai mano, karon hwnkhe sudu as a temple ya oro mo phaite phaite khai ang nang thajing saka chwng phaite phaite chwng kolom wngkho oro phaisa bagwi oro ni views rok nukhai chini khakchangma mano. Hwnkhe chwng every time to chwng tamo hinani chwng bisi bisi city area o tongjago, gari rok pollution rok kwbangma wngwi tongo. Hwnkhe mo hai jaga rogo kaisa nwng tamo hinani abono adventure khaiwi beraite beraite nai mano. Plus moni loge chini kaisa waterfall bo tongo. Aro bo visit khaitwi mo side o bo visit khlai thangmano. Abono koinani muchungo ta. Sir, nini bisingtwi tei sina muchungo, nwng je guruni bwsani, guruni sagri wngmani sate sate nwng to khoroksa MDC hinwi bo sinijago. Bo party eba bo songgothon ni bisingtwi MDC ni kisa sinimung sir. Obviously, abo to jotono sai mano, kebo kebo ya chini ha bubagra, bini party, Tipra Motha party, a party ni wngwi nang MDC. Lukurok joto hamjakha, bubagra no hamjakha, bubagra ano asirwad khlaikha. Ano lukuni bagwi samung khainani hinwi chongkha. So, kwbang kwbang vote bai ano lukurok vote rikha. Tabuk ani bo daityo tongo je kwbang vote rinai ani je lukurokno kaham wngthun hamya wngthun bong logi bachanani. Sir, taibo kok swngo, nwng to tini oroni area ni ba o amchaini wngwi MDC wngwi tini phaio. Norokni staff to 24 jona tongo. Khnamani bisingtwi, mangpili ni bisingtwi kwbangma present o 24 jona tongo. O 24 jona borok bo da phai nai phino tam din. Ang to bongno encourage khainai, phainani bagwi. Yes, nwng o area ni. Sanai ang to, tini ang Facebook live bo khlaikha. Kha khaio chini joto colleagues rok, chini MDC, honorable MDC rok nainai, naiya khe ang bai visit khlainani bagwi contact khlainani hinwi ang kha khlaio. Belai khe hambai sir. Hambai. Khakchangkha. Belai no ekdom bo jaga bwkha phaimani tongthokjak. Mungia kamini. Oh, tamni bagwi phaimani? Ang da o jaga o ihi ang poti bosor bosor no phaio. Hwnkhe taklai bai ang 2 bosor, eno 2 bosor kakha o seman hoite chengo ang. Oh. Hwnkhe jokhon ma nihin tongkha hwnkha ba, ma phaikha ta o jaga o. Bokti, bono bokti khaina bagwi. Hwnkhe abo boktini sate sate chwng o jaga o naithok tok bo chwng naimano o jaga o. Pura chini Tiprasani pura naithok tok tongthai hwnkhe o jaga, Aitangkulo phaini phidi. Pura nukgano jotono bini je view nature rok. Belai khe hambai. Takhuk bumung khe? Ani bumung Kishan Debbarma. Oh, hambai. Kolanpurni. Kolanpurni bisi brum da phai? Bisi brum tini ani puila first ani mane life ni.